Ómar Bragi, hver er kveikjan að þessu? Kveikjan, hún nú nokkur ára gömul og ég var svo sem búinn að ganga með þessa hugmynd í maganum aðeins sem að finna svona samfélagsverkefni og lagði það fyrir félaga mína í Rotary klúbbnum á Króknum og að búa til svona jólahlaðborð sem að allir gætu komið að og engin stéttaskipting, þarna sætu allir við sama borð. Þannig að þegar ég kynnti þetta fyrir félaga mínu þá tóku þeir vel í þetta og þetta í fyrsta skipti fyrra varð að veruleika. Og þú búinn að pæla í þessu, var þetta eitthvað var einhver bakþangi þar að segja að það ekkert allir sem að í rauninni hafa efni á því að fara á svona jólahlaðborð? Já, það er alveg rétt, Ég hugsaði það fyrst svoleiðis að þetta er jólahlaðborð út allt og skemmtileg verkefni og tilbreyting fyrir jólin en það ekkert allir sem áttu möguleika, þú eiga möguleika að komast á það. Þannig að þarna er jólahlaðborð sem allir geta komið á, sama hvar þeir eru og hvernig þeir eru staddir og það einmitt bara var svo gaman í fyrir að sjá þessa blöndun bara allir í samfélaginu sem að mættu hvar sem þeir eru staddir og akkurat nákvæmlega eins og við hugsunum það og það svona þessi fallega hugsun að við getum setið saman og borða og notið þessara stundar. Og allur aldur? Allur aldur, þetta er fjölskyldu jólahlaðborð segjum við og þarna koma börnin og foreldrarnir og ömmur og afa og bara allir velkomnir. Þetta tókst vel hjá okkur í fyrra, hversu margir komið þá? Það voru á milli 500 og 600 sem komið í fyrra og við erum með 600 miða í dag og erum ekki að aðhenda þá neitt fyrirfram eins og við gerðum síðast, heldur eru þeir bara við dyrnar, þannig að fólk mætir bara í pínu upp á búið og nýtur þess með okkur að eiga þessa stund frá 12 til 2 á laugardaginn og þarna er tónlist og söngur og skemmtun og náttúrulega ekta jólahlaðborð. Og það er handleikur að koma þessu á? Já, þetta er heljarinnar púsl en þarna við erum 27 Rotary félagar sem að komum að þessu og fáum auðvitað hjálp frá góðum fyrirtækjum á Króknum og víðar sem að annarkvort leggja pínu pening í þetta eða koma með vörur til okkar þannig að þetta svoleiðis verður þetta veruleika og svo skiptum við verkum á okkur Rotary félagi einhverjir fara að skera niður kjötið á laugardagsmorgni og aðrir sjá grænabönir og gulabönir og svo það sósan og þetta þannig að þetta er bara verkefni fyrir okkur og þau fyrirtæki sem að hjálpa okkur með þetta er bara skemmtilegt. Þú reiknar með að lágmarki 600 manns? Já, við erum með 600 miða og erum með mat eins og við segjum sem fyrir það þannig að við teljum að þetta verði svipað í fyrra og kannski vonandi aðeins meira en ég trú ekki að við getum tekið á móti öllum það er bara að mæta og njóta þess að vera með okkur og tónlist og skemmtun og þetta er svona getum að setja svona upphafið af jólunum á Króknum að það verður kveikt á jólatrénu þarna seinna á deginum og ýmis dagskrá í gangi þannig að það er fínt að byrja daginn svona. Er þetta þá eingöngu fyrir íbúa Sauðárkróks eða kemur fólkið úr sveitunum í kring? Allir velkomnir, við vitum fólk sem er alltaf að koma að sunnan, við erum búin að heyra það er fólk sem kemur og það kom fólk að sunnan í fyrra og á því svæði og það verður svoleiðis líka núna, allir velkomnir. Fyrirtækin sem að þið leituðu til var allstaðar já? Það var allstaðar já og allir sem tóku þátt í þessu, þetta er ekkert stórar upphæð sem að hver veginn þarf endilega að leggja til, margt smátt gerir eitt stórt. Við erum síðan líka með lítinn söfnunarkassa inn í salnum þar sem að hver og einn, ef hann vill eða hvað, það er ekkert eftirlit á því, getur látið einhverjar krónur og við látum síðan það sem að safnast og verður eftir renna til einhvers góðs málefnis heima. Hvað átt þú að gera þarna? Áttu að skera hangikjöti eða búið til uppstú? Nei, ég er búinn að koma verkefnum á alla aðra. Ég hef verið svona bara í hinn og þessu og svo bara á laugardagsmótinu þá mæti ég og ég fæ eitthvað verkefni þar. Þetta er magnað átak hjá ykkur og heldurðu að þið hafi orku til þess að gera þetta að árlegum viðburði? Já, það á eftir að koma í ljós. Ég get alveg ímyndað mér það að þetta gæti orðið fastur viðburður. Þetta er skemmtilegt og Rotary klúbbunum svona við viljum gjarnan vera og láta gott á okkur leiða, vera þannig í samfélaginu að við séum að skilja eitthvað eftir okkur og þetta allavega er mjög fallegt og gott verkefni sem hefur fengið mjög góðar viðtökur þannig að ég sé það alveg fyrir mér að þetta yrði áfram.